Acha, takhuk nwng je bujakmani, bwswk rok jora rok wngkha na, hai khe norok bujak phuru koijon rok tong nang logi? Borok to aphuru borok bongni prai 10-12 jon hai wng tong. Chwng to bulainani rok hinwi saimaya. Jehetu chwng door to door camping madam bai ri hinjak, chwng aro thang tongmani. Hingkha khe borok hothat cha khai budi hinwi kasu bukha hwnkhe chwng sai se maliya. Atom chaini chini chwng scooty rok khibi ma khar. Norok khe koijon tongmani? Chwng soijon total, duita scooty o tinjon tinjon khe kalaijak tongmani ta chwng. Je bo nongno lama kasui bumani spot hwnkhe bo jaga? Abo khe aro bini nok je candidate a BJP ni bini nok bwskang, Wejar Basai. Candidate bini mung tamo? Moji Debbarma. Bono dagi bono gunda rajniti thwng tongo oro ekdom pura sijak clear ekdom. Acha, chwng to khnakha, kwbangma public ni khugo khnakha, je candidate bo se sahorwi nai ba dagi buru hwnwi. Omo khe bwswk jora tei kubui? Abo kubui no pura bo ekdom chini bwskang sairo borokno kasui budi hinwi bo. Aphuru nwng ba sak baithang nugwi tongo na? Sini tongo bo chwngno hwnkhe bono buru kasui bumung chini parani borok tongbai aro local leader je Subhas Boson song chwng abo tabuk FIR khaini bongno mungwi thangwi. Chwng to already GD entry hai khe thana aphuru FIR yachak ya, hwnkhe chwng bo yang injure wngma bai tongwi maya chwng. Tam dukhu mankha nini behe? Yak pura lori maliya bo. Robonjak kana? Om bai khena. Om bai khena hai ma tongo. Esra khaijak kha? Tabuk thangwi chwng taisa esra khainai, abo to khai maliya jora kwrwi bo. Acha, hwnkhe tam tam injure kha nongni? Tongo ani logi te bojong kwbangma borok bojong. Nini bo yang phunuk paila? Kwbangma. Ani to yak se lori maliya. Borok nongno tam bai bo mane yak bai da bo latha bai da bo na oino bono. Bong logi latha kotor kotor tongo, hwnkhe ampore bong logi gulari rok swlamjak, koklaio jal tabis, abtwi hai rok bai kok borok ta. Bongni scooty bai hwnkha khe? Scooty baijak yang to nogo to. Norok koita scooty bai thang? Duita scooty. Duita bai thangbai kha? Duita bai kha. Pura sobai nai, abo to plastic manwi beng bai thang kha. Acha. Nini mung khe? Ani mung Bapi Debbarma. Nini bwswk omor khna? Ani 28. Nini mung khe? Ani mung Tapos Debbarma. Dak. Bo bahai rok nuk phaikha oro je bujaknai tini khoroktham bujaknai rok. Belai kheno hambai, belai kheno unfortunate tini hinwi mano. Tamoni bagwi hinkhe election khub nojdik bwskango. Aboni bagwi chini time short ni bagwi chwng pura din ni ani tini schedule khlaijak. Morning 8ta theke 12ta porjonto chini door to door program tongnai, aboni pore lunch wngnai, aboni pore teisa 3ta ni simi haino hai chini chikonsa jonosabha tongo. A schedule mutabek chwng jokhon chini samung khlainani thangwi tongo, aphuru Poddomura bazaro chwngno kasuka BJP ni candidate Moji Debbarma. Hinkhe chwng hai phano bini kokno patta rwliya. Bini tamo sanai o songbidhanik kotha barta. Bo sao je o jaga bo khai local phu, hinkhe chwng khe outsider, chwng o jaga ang se local tongwi norok oro ta phai. Abo tongwi maya, abo to pura o songbidhanik kotha barta bini abo. Hinkhe bini abono to chwng ang totally ang abono condemn khlaio. Hinkhe chwng chini riti moto chwng bo jesma nwng tongthung chwng thanglaikha chini door to door chini campaign tongmani ba chwng thanglai tongo, khlailai tongo. Aboni pore yang Dupsorani wngwi chini warriors rok borok bike bai khlai chwngno follow khainani thang tongmani, mane chwng bai baksa borok kwrwngnani door to door campaign o borok bo involve wngna hwnwi thang tongmani. Candidate je BJP ni candidate bo nije khuk bai thang saka je borokno budi, bo dagiwi borokno bukha, scooty rok swbai baikha. Hingke khoroksa borok Bapi belai kheno yago injure wngkha, bini yak tak phano robonjak. Hingke primary treatment khlai rwui borok tabuk nogono borok Kherengbar hospital thangwi treatment na khlaijaknai nangkha. Hingke obo belai kheno unfortunate o incident. Hingke aboni pore teibo jeta gotona wngmani khe hai borok o Dupsaro phaiwi borok guli rok kokha hai se. Guli rok tak phano borok tam khanai bono jobdo khlaikha, guli rok khochakha, abo police ni yago jothariti yapharwi rwjakkha. Hingke obo hai je borok dophani bagwi, jatini bagwi tumung bo tini pass wng thangkha hingke, Moji Debbarma jodi tini pass wngkha hingke, bo khoroksa kaisa guruttopurno sorkarni yakha ba sangbidhanik pod bo ongshogrohon khainani thangwi tongo. Othocho bini behavior jodi obo hai wngwi tongkha hingke, chwng bahai khe obo hai borokno, obo hai leader no chwng bahai khe trust khainai? Ang khe bo se belai khe uana khai se. Bui walai tong hingke thamok di, being a leader, Tiprasa bai Tiprasa, tam dorkar bo jaga, politics, politics ni jaga, nwng dophano to ma nainai ble. Dophano se nwng nini borokno, nini bahan bwthwini borok, nini elakani borokno se nwng budi hinwi dagi buri mano khe, bo bahai dhoroni neta, lukurok tini clear wngkha hai se, ekdom clear. Bini attitude, bini behavior borok sai mankha, hingke abo chwng nainani thangya. Tamo hingke obo hai incident ta wngthung, chwng sana thangkha hingke o jaga chini kwbangma tini kormi tongo. Kwbangma kormi. Bo hai aggressive tongmungno chwng wngkha hwnkhe bini bekereng tukra naituknani rok bahut kothin wngkha. Kintu chwng naio peaceful, free and fair o jaga election wngthung, chwng kunu violence khaina naiya. Chini Maharaja chwngno sao non violence thangwi peaceful, santipurno babe hamjaklaimani bisingtwi, thansa tongmani bisingtwi chwng jati ha dophani bagwi samung khlai tongo. O samungno charwna bagwino election contest khlailai tongo. A jaga.